Anja Lynge, filmit pillugit ilinniagartooq København Universitetimi soraarummeeruteqartoq, saniatigullu Ilisimatusarfimmi kalaallisut bacheloreqartoq, Ilinniarfissuarmi Ilisimatusarfimmilu ukiamiit ilinniartitsisutut atorfinissimavoq. Kalaallinik kisiartaalluni filmvidenskabimik ilinniagai tunngavigalugit kalaallit inuillu pillugit filmiliat assigiinngitsut pillugit maanna isumasiussavarput. Eqqartugassatta ilai toqqorsivitsinni pigivagut, ilaalli takutissallugit pisinnaatitaaffeqannginnatta takutissinnaassanagit. Maannakkullu Anja Lynge ilinniagaa suliaalu pillugit oqaloqatigissavarput. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa kalaallit filmiliat pillugit ilinniarsimasuuvutit. Qanoq eqqartorsinnaavugut kalaallit filmiliaat kalaallillu pillugit filmiliat? Assigiinngitsorujussuartigut sammineqarsinnaapput. Kisianni uanga samminikuusara unaaneruvoq kalaallit inuiattut kinaassusaat qanoq saqqummerneqartarnersut filmitigut. Annermillu sammisimavakka qallunaat Amerikkarmiut kalaallinik inunnillu saqqummeriaasiat illuatungilerlugit kalaallit namminneq filmiliaanni qanoq imminut nalilertarnersugut. Tamakkuninnga atuagarpassuit, atuagarpaalussuit aallaavigalugit nalilersueriaaseq sammisimavat. Aternik taasaqalaarsinnaavit isumassarsiorfigisannik? Aallaavigineruakka Edward Said, Orientalisme, taamatut atuagaatilik. 78-imi saqqummiussaa. Taavalu Frantz Fanon, 61-imi saqqummiussaa Fordømte her på jorden. Taakku aallaaviginerullugit kalaallit filmiliaannik imaluunniit Kalaallit Nunaat pillugu filmilianik sammisaqarluni. Taanna siulleq ilisarisimavallaanngilara kisianni Frantz Fanon. Tassa fransk algériamiu ilaa. Ja. Taava nunasiaateqartut. Tarni nakorsaavuvoq. Ja. Nunasiaateqartullu inuit nunasiaatigineqartut qanoq ilertarnerat pillugu atuakkiaa aallaavigisimavaat. Suu. Kalaallit nunasiaataasimanermikkut qanoq pissuseqartarnerat atuakkiornermi, eqqumiitsuliornermi, filmiliornermi misissorpara Frantz Fanonip atuakkiaa aallaavigalugu. Kisiannili Edward Said Orientalisme allakkamiuk, allaaserigamiuk, nunakilliit soorlu Europamiut, Amerikkarmiut, orienti pillugu qanoq saqqummiisarnerat. Ja. Taamaasillunga taanna atorpara qallunaat Amerikkarmiullu kalaallinik inunnillu soorlu Alaskamiut, Canadarmiut. Taakkuninnga saqqummiisarnerat. Naatsunnguamik eqqaasaqalaarsinnaavit qanoq saqqummeeriaaseqarnersut, soorlu Amerikkarmiut naggueqatigiit uagut pilluta? Soorlu aallartiffigivaa Nanook of the North, Flahetip filmiliaa, dokumentarfilmiliaa 1922 saqqummersoq. Tassanngaanniilli isiginnittariaaseq tunngaviutinneqakkajuttarpoq ilaa kalaallit inuilluunniit meerarpaluttut siuarsimanngitsut, piorsarsimanngitsut, inuiaqatigiittut tassa immikkoorteqarluinnartut kisiannili aamma, qanoruna. Ataasiinnaasutut ittut soorlu piniartoq nulialu meeraalu inuuniarlutik, inuuniuteqarlutik taamatut ilaa. Allamillu imaattoqatik, itisilerneqarnatik taamatut. Kisianni illit misissoqqissaarsimavatit tamakku ilaa allat nalilersugaat. Allarluinnarnillu nalilersuillutit. Ja. Qanoq taanna ilisinnaagami? Soorlu kalaallit namminneq filmilioraangamik. Taava maluginiartarpara kalaallit qallunaat filmiliaanninngaanniit allaanerussutigigaat kinaassusertik taamatut ikkatsigisumik imaluunniit taamatut illuinnaasiortorsuunatik kinaassusertik saqqummertaraat. Assersuutinik taasaqalaarsinnaavit nalilersorsimasannik kalaallit filmiliaanni? Soorlu Naalakkersuisut oqarput tassagooq Aqqalu Lundikkut Per Kirkebylu filmiliaat. Taanna assersuutigalugu Jørgen Roseminngaanniit suliaaninngaanniit allaanerussuteqarpoq. Takutitsigami kalaallit qanoq piffissami tassani inissisimanerani. Taavalu taassuma saniatigut qanoq piumassuseqarluni ilaa piumassusermik takutitsigami uagut ingerlaqqikkusuppugut. Siunissarput eqqarsaatigivarput. Illuatungilerusupparput qallunaat aqutsinerat. Ila nunasiaatilittut aqutsinerat. Taanna illuatungilerneqartariaqarmat. Ja. Filmimi sukortitaatigut immaqa takuneqarsinnaavat taamatut illuatungiliinerat. Soorlu filmip sananeqarnera, Europamiut Jørgen Rose ila akuuffigisaa ilaa taakku. Allaanerujussuupput. Kigaatsuararsuarmik killerneqarsimavoq. Nipilersuutit atorneqartut kalaallit erinarsuutaannik tigusaapput. Tussiarput. Erinarsoqattaarput soorlu tamakku. Taavalu Jørgen Rosemut sanilliutissagaanni soorlu eqqaaneqarsinnaavoq Jørgen Rosep filmilioraangami takutittarpaa kalaallit sumiippat, qallunaat sumiippat illuatungilertillugit. Taamatut. Tassa inissiineruvoq ila. Taava kisianni Naalakkersuisut oqarput tassagooq inissiigaluarpoq. Kisianni naleqartitat atorluarlugit. Kalaallit namminneq naleqartitaat soorlu nipitigut killuinertigut oqaluttuariaasikkut taakku sakkugalugit filmiliaq naammassineqarsimavoq. Aamma allanik soorlu Paalup nuliarsarnera eqqaagutsigu. Aamma taanna tusaamasaarujussuuvoq. Ja. Taanna qanoq illit nalilersorpiuk? Uanga nalilersorpara qallunaat filmiliarigaat. Ila. Taanna qallunaat filmiliortaasiat aallaavigalugu filmiliatut nalilersorpara. Pissutiginerullugu nalunngikkaluarparput Knud Rasmussen ila kalaallinik qanittuarakasi peroriartorsimavoq Kalaallit Nunaanni. Kisianni filmip sananeqaataa misissorluaraanni allaaserineqartarpoq assersuutigalugu Aristotelep plotti taanna malillugu filmiliarineqarsimasoq. Taavalu kisianni filmip saqqummerneqarnera qanoq tiguneqarsimanersoq aamma ersiutaasarami ila Danmarkimi taamanikkut 1934 saqqummermat statsministerip oqalugiaatimini oqarpoq: Tassa Kalaallit Nunaat. Tassa uagut pigut. Tassa taama piorsarsimanngitsugipput. Taamatut oqalugiarpoq. Taavalu aamma aviisitigut soorlu Ekstra Bladimi taamanikkut taamatut allaaserineqarsimalluni ila. Soorlu ammut isigalugu nalilersorsimavaa eqqarsaatiginngillugu soorlu Kitaani ila ilinniarfissuaqarlunilu. Allatigut sutigut ineriartortoqarsimavoq. Taava taanna isiginnittaaseq nalinginnaasunngortinneqarami taamaasilluni. Kalaallit taamaapput. Kalaallit qallunaaninngaanniit pigineqarput, nunasiaataapput, taamatullu isikkoqarput. Ila. Pigisatut. Pigisatut. Taavalu piorsarsimanngitsutut. Soorlu. Taakku Europamiut isaanninngaanniit piorsarsimanngitsuugamik, uffalu immaqa kulturikkut ila namminneq piorsarsimagaat taakku inngertarnerit allallu ila piorsarsimassusiuvoq aamma taanna. Allatulli. Soorlu Qivittoq aamma tusaamasaavoq filmi. Taanna kalaallinik nuannarineqartorujussuuvoq. Tassami nuannarisorujussuuarput aamma saqqummermat. Illimmi taanna qanoq nalilersorpiuk? Tassa aamma qallunaat isaannik kalaallinik naliliineq taamatut aamma isigivara. Nuannersorujussuugaluarpoq tissinartoqarlunilu. Aliattannartoqarlunilu ila meerannguaq qimminnik toqutaasoq soorlu tamakku. Kisianni isiginnittariaaseq nalilersuineq saqqummiinerlu qallunaat isaanninngaanneersutut takussutissartarivaa qallunaat isaannit imatut kalaallit ila nalilerneqartaramik, imaluunniit filmiliarineqaraangamik nalilerneqartaramik piorsarsimanngitsut oqareernittut. Taava tassani malunnarami niuertoruseq Jensimiatilik qallunaaq aqutsisuusoq, Paavialu inuttaasaq tassani aamma. Susinnaanngitsoq, aalisariarsinnaanngilaq nammineerluni. Jensip ikiortariaqarpaa. Soorlu taakku uanga specialinik sammigakkit. Allat inoqarpoq aamma siuarsarusunngitsoq, Paaviap anaanaa illutaarusunngilaq, qivittorsuaruit takkuteqigami. Soorlu taamatut ila takutitsineq. Immaqa uffa taamanikkut siuarsarusuttorujussuit kalaallit ila. Pileruttortut. Pileruttortut. Oqaluttuartaami qanoq nalilerpiuk? Tassa oqaluttuartaat taakku imatut nalileriaatsit ila assigiinngitsuusarmata. Taava uanga qinigara unaagami postkolonialisme. Tassa isumaqarpoq nunasiaataanerup nalaani kingornaluunniit qanoq oqaluttuariaaseqarpa, qanorlu ataqatigiippa taakkua imminnut nunasiaatilik taavalu nunasiaataasoq. Og du har fået sæt på hjemvejen. Nå, der er papirerne til båden. Ja. Ja. Kom, lad os gå op og se på dem. Jeg har lidt med ind. Taava massakkut ikaarsaarsinnaavugut nutaanerusunut. Assersuutigalugu nutaaliarujussuaq This is Greenland. Inuk Mediami Peter Jensenip suliaa. Qanormi taanna nalilerpiuk? Soorlu Kalaallit Nunaat pillugu filmiliaa. Filmiliaa. Tassa piffissami allamiippugut. Taava fanorni oqarami nalileeqqinnerit, imaluunniit naliliinerit pingasuusut, saqqummeeriaatsillu pingasuusut. Siulleq tassa assimilationimik taasaa imaappoq qallunaat nunasiaatillit pissusaanik tigusineq atorlugillu soorlu taalliornikkut allatigullu. Taava aappassaa abrogationi tassa imaappoq naleqartitanik qaqilerineq qanga kalaallit soorlu assersuutigalugu kalaallit inngerneq tamakkuninnga tassami pigisaannik qaqilerineq. Taava maluginiartarpara 60-70-ikkunni tamakkua sammineqartorujussuupput ila sumiippugut qanoruna ingerlaqqinneq. Taalliortarpoq inngernerup ilusaa atorlugu assersuutigiinnarlugu. Taava pingajussaa appropriationi. Tassa imaappoq nuna killi oqaluttuariaasaa atorsinnaasut nunatsinnut eqquteqqillugit ila. Taakku atorunnaarsiusakkaluarlugit ila appropriationimik kisianni tigoqqillugit atorsinnaasut suummita atorsinnaavagut, suummita atorsinnaanngilagut. Tassungalu atatillugu aamma naleqartitani taakkuninnga ingerlatitseqqiineq kalaallit namminneq pigisaannik. Taakku marluutillugit akulerisillugit. Taava tassunga inissikkusuppara This is Greenland. Pissutigalugu nunarsuarmioqatigiinni taanna tassani eqqartorneqartorujussuugami. Nunarsuarmioqatigiit akornanni sumiittugut una. Takornariaqarusuppugut, takornarissanik tikisitserusuppugut. Taamaattoq aamma nunarsuarmioqatigiit oqaluttuariaasaat malinnaaffigalugu atorlugulu immitsinnut saqqummersittariaqarpugut. This is Greenland taamaattut uaisigaa. Ajunngittutut aamma nalilerpoq. Ajunngilersuuvoq. Taava tulliani ingerlaqqeriarutta. Inuk Silis Høegh aamma arlalinnik suliaqarpoq. Soorlu Sinilluarit assersuutigiinnarlugu. Taannamita qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa aamma tassunga pingajuanut inissippara. Pissutiginerullugu, ilutsinni ila kalaaliussuseq 90-ikkut missaanni aamma eqqartulaaqqinneqaqqilerpoq. Soorlu uku fasit siulliit apeqquserneqartalerput. Ilumut kalaaliussuseq taamatut taassuarpugut, imaluunniit nunarsuarmioqatigiit akornanni qanoq inissisimassuugut soorlu taamatut ila apeqqusiisoqartarpoq. Taava Inuk Silis Høeghip suliaa siulleq Sinilluarit. Taanna misissorsimavara Anthony Giddens aallaavigalugu. Tassani eqqartuivoq aappariinneq nunarsuarmioqatigiilernermi tassami ukiuni kingullerni ila allanngorsimasoq. Siornatigut aappariinneq inuiaqatigiit akornanni sumiissuseq aallaavigalugu inissisimasaraluarluni ila. Kikkuuvugut, nuliaavunga, uiuvunga, meeraqassuugullu, soorlu taamatut ila. Taava massakkut allaanerusutut imatut isigigamiuk tatigeqatigiinneq aappariiulluni. Taava taanna tunngavigalugu. Tatiginngikkaanni paasiniartariaqarpoq uangaana inuttut qanoq inissisimasunga. Sinilluarimi Uuli isumaqaleriasaarpoq nuliani allasiortartuusoq. Tatigiunnaarlugulu ila. Ja. Tassa allasiortarpoq. Qanoq iliuuseqartariaqarpunga. Soorlu taakku imaattorput. Nalilersuutigaakka. Inuk Silis Høeghimiiginnariarutta. Eskimo Weekend. Aamma suliaasa ilagisimavaat. Taannami qanoq eqqartuiffigisinnaaviuk? Taanna ersarinnerusumik kalaaliussuseq eqqartorpaa. Sinilluarimik sanilliullugu. Ima. Amerikkarmiut qallunaat Europamiut filmiliortaasiat atorlugu. Kisianni aamma oqaluttuatoqqaninngaanniit elementit assigiinngitsut atorpai. Soorlu? Soorlu oqaluttuatoqqani tusaasarpagut oqaluttuartut ila pillunga, pillunga taama uteqqiisaqattaarneq ila. Taavalu ersarissaaneq assersuutigiinnarlugu oqaluttuaq oqaluttuartoqaruni taava una imaasimmat sila taamaappoq soorlu ila visualiseererlugu. Ja. Inuk Silisip aamma taanna atorpaa. Taavalu scenenikkut uteqattaavilluni. Soorlu taakku inuusuttut festerput, aamma aqaguani festeqqipput. Taamaakkaluartorli oqartoqarsinnaavoq parallelklipningeqartoq soorlu. Angutitaat, arnartaat imaattorlu. Tulleriiaassorlu. Ja. Ja. Taassuma saniatigut apeqquseeqqipput aamma kalaaliussuseruni qanoq isiginiaripput ila imaassanerluta siumukarniartut imaluunniit kingumut tassami naleqartitaannaaviit aallaavigalugit ingerlaqqissanersugut. imaluunniit siumut isigineqarluta. Nunarsuarmioqatigiittut. Filmilioriaaseq pitsaasuussaguni isiginnaartumullu pissarsiviulluni qanoq ittariaqarpa? Apeqqutaasorujorujorujussuuvoq sumi qaqugukkut qanorlu filmiliorniarnerluni. Kikkunnullu saaffiginninniarnerluni. Filmilioriaatsit assigiinngitsorpassuarujorujussuupput. Kisianni assigiiaanik opbygninginik taaneqarsinnaaguni immaqa taamaattoqarpoq ilaa. Tassami oqarsinnaavugut soorlu Hollywoodimi filmiliat ilaa. Taakku 1900 immaqa 10-kkunnili ineriartortilerneqarnikuupput, oqarlutik filmsprog taamaattut atorneqassooq isiginnaartumullu ajornannginnerpaavoq tigujuminarnerpaalluni. Taakkulu aallaavigineqakkajuttorujussuupput kisianni aamma filmeqarpoq. Soorlu Afrikamiut filmiliaat. Oqaluttuatoqqat ilusaat aallaavigalugit filmiliat. Kulturinut allanut takujuminaattuusallutik qanoruna isumalik susoqartoruna ilaa. Qassit uanga takunikuugaluarpakka paasinagillu iluamik. Kisianni kulturi aamma apeqqutaasorujussuusarami tassani. Kikkunuku isiginnaartut. Allaaserineqarnikoq aamma atuarnikuuara Taalassi tamarrassuatta ilaa nalunngissoraarput. Kisianni sunaaffa Orientermiut taakku ilaa. Eqqartuikkakka. Taava paasisinnaanngilaat susoqarnersoq. Tassa kulturi allaqqinnaajugami taakku immikkut namminnerlutik filmiliortaaseqaramik ilaa. Taavalu allanik pingaartitsivallaartorsuunatik. Taamatut oqartoqartarpoq. Kisianni assersuutitut oqaatigiinnarpoq. Taava taamaalilluta oqarsinnaanerluta aamma uagut kalaallit immikkoorluinnaq filmilioriaaseqartugut. Tassa uanga taamatut oqarusuppunga. Ineriartuartilersimavaa filmiliortartut Naalakkersuisut oqarput tassagooq tassa taanna nutaarluinnaavoq ilaa taamanikkut allaqqinnaatullu filmiliaalluni. Taava taassuma kingorna misilerarneqartutut oqaatigineqarsinnaavoq, filmilioriaaseq qanoruna ittoq. Imaattoq, atorniaripput. Imatorsuaq oqallisigineqarneq ajorpoq allakkianilluunniit arlaannik takunikuunngilanga. Kisianni malunnartorujorujussuuvoq filmiliat taakku isiginnaarlugit misissorlugit. Oqaluttuatoqqaninngaanniit ilaatigut tigooraasartut. Stiilit. Assigiinngitsut, Europamiullu filmiliortariaaseq imaluunniit Amerikkarmiullu filmiliortariaasiat akullugit. Massakkut taamatut inissisimasutut oqaatigerusuppunga. Qanoq ippa, ajorpa, ajunngila? Naamik. Tassa ajunngilaq. Uanga ajorinngitsorujussuuara. Qanoq oqassuunga, allat qallunaat filmiliaat ajorerusunngilakka aamma, ilaa. Inuiaqatigiit soorlu kalaallit. Aamma uagut Japanimiuni isiginnittaaseqarpugut aalajangersimaqqissaartunik. Kisianni soorunami kusanaassoorinartarpoq taamatut inissereerivillugit filmiliarinissaat. Aamma oqarusunngilanga qallunaat filmiliaat, kalaallillu filmiliaat immikkooruteqarluinnaqqissaartut. Oqarusunnerunga, imminnut nalilersoqatigiinnertut ilaa. Sumiuna inissisimasunga. Qanoruna ingerlaqqinniarnersugut. Soorlu Tukumami, Tuusi Motzfeldt imaattoq manuskriptilioqataavoq. Qaammarnguummataani Hans Anto Lynge manuskriptiliortuuvoq ilaa. Arlaatigut akuusarpugut taakkununnga. Taava aamma kalaallit filmiliaanut soorlu Naalakkersuisut oqarpoq tassagooq. Pia Kirkeby qallunaaq eqqumiitsuliortoq. Aamma akuuvoq tassani instruktøreqataalluni. Avissaartivissinnaanngilanga aamma oqarsinnaanngilara una ajorneruvoq, una ajunnginneruvoq soorlu taamatut. Kisianni, qujanassooq massakkut nalilersuisinnaasumik allakkatigullu immaqa ila. Aviisitigut allallutit nalilersuisarsinnaassanngilatit siunissami sanaassani. Tassa taamaaliortarsinnaassagaluarpunga ila taakku ilinniarnerma nalaani aamma ilinniakkatsinnut atagami nalilersuisinnaaneq, suut aallaavigalugit sumiissuseq. Taamaaliortoqarsinnaalluarpoq. Pitsanngoriarnissamut taava aqqutissaq aamma ilagisinnaavaa. Naggataarutigereerutsigu aamma nutaarluinnaq. Aamma Inuk Silisøe suleqataaffigisimasaa Angu. Musikvideo. Time for Time. Taannamita qanoq eqqartuiffigisinnaaviuk? Tassa soorlu taakku faasi eqqaareekkakka. Apeqqusiinerupput ila kalaaliussutsimik naleqartitagut sumiippat. Taava tassani uanga eqqarsaatigisarpara, nå, nutaamut ingerlaqqissimavugut. Nunarsuarmioqatigiilivissimavugut ila Angu tuluttut erinarsorpoq. Filmiliorneqarnera nunarsuaq taanna formi taanna imaattoq sammineqartorujussuuvoq mikrofonerta ammalortorta tamakku. Taavalu assilineqarnera Kalaallit Nunaannut imatorsuaq tunnganngikkaluartoq kisianni uagut tusarnaartutut isiginnaartutut nalunngilarput Angu kinaasoq. Tassa nunarsuarmioqatigiit akornanniilersimavugut. Tassa ajunngitsumik ingerlavugut. Taanna apeqquserneqarsinnaavoq soorunalimi soorlu eqqartoriga, tassani allakkianni aamma eqqartorpara nunarsuarmioqatigiilerneq. Taava sumut killippoq. Qanoq ima assigiilertigissavagut taakkua nunarsuarmioqatigut ila. Zygmunt Bauman imaattoq. Aamma tamakkuninnga teoretikeri. Taassuma eqqaavaa taamaattoqartillugu aamma utimut imaluunniit utimut qiviaqqilaartussaassaagut pinngitsuinnaq suunuku naleqartitarigigut. Ila. Tassunga tunngatillugu allaaserivara ulertaarneq Makka Kleistikkut peqataaffigisaat tassa taanna instruktøritut allassimavoq. Kisianni inuusuttut suleqatigalugit suliaat Tunumiut. Tassani oqaluttuatoqqat oqaluttuatoqqaq aallaavigalugu aamma filmiliortoqarpoq. Tassa aamma ila nunarsuarmioqatigiileratta aamma taakkua nassatarivaa sumuguna inissisimasugut qanoruna immitsinnut nalilertariaqartugut. Ila. Tassa imaappoq, inuiaagaanni taava naleqartitat kinaassuserlu imaat illersortuartariaqarput. Aamma filmiliornermi. Filmiliornermi aamma taamaassimavoq. Atuakkialerinermi aamma taamaappoq ila atuakkiarpassuit qassit nalunngilagut kalaaliussutsimut tunngasut. Ilaatigulluunniit ilaannikkut asanninni taaneqanngivittoq quppernerparujuunaassuagut ila. Kisianni tassa nunasiaataasimasut annermik taanna pisariaqartittartorujussuugaat. Aqunneqarnerup nalaani taassumalu kingorna nalilersornissaq imminut. Ingerlariaqqiffissamut aamma taanna sakkuusinnaammat ila. Qujanaq nalilersueq.